Moi so-ong lo. Oh, un-et ta lo. Bang dak arlo nangpaklang po dei don atum. Aboat anam lo pulo tangte suri hini to ho. Nangtum banghini velet. Ho, latum nanglangdun phrong lo ho. Da, da na. Da, da na te. तो सर, थोड़ा अपना नाम बताएंगे? अच्छा, मेरा नाम आनंद बोरो है। ओ, बोरो है आप? ओ, अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो मतलब आसामीज तो जानते होंगे? जानता हूँ। आसामीज तो जानते हैं। हाँ। तो बहुत अच्छा लगा सर। हाँ, ठीक है, okay. Thank you for the information. Dei, jam aro itia. Dampo pulo yo. Chalo, betho. Da, kana. Ali ke yo, lapu helo. Pu ke Umrangso kedam atovar lo. Lalo, lalo, jo, ali ke nu chuke hai, guys. Oh, halatum ta arong, arong do ta na. Lapen jo lata sandal si jo oksot an lo. Non lapu lo ho dam nai. Pusringding Island along an he. Pulo kedam nangpo. Nanglang bom dei. Dam na. Finally, upor pos gaya po kam ali hon ta. Non abang netum hedi wrong side vangjulo yo. A Pusringding Island abang hu lahelo yo. Island adim nangpaklangpo dei ho. Jo lahelo yo Pusringding Island lo pulo tangte. Cho ho. Konat pu pen lo kedampo anke. O Kim. Kim. Hu laso hem bang bon jo horo ko. Hat. Hala ke hem avedet ko. Ini ke island hu lahelo yo. Si langlo yo don atum. Island abang emek athengno lo amatsi adi. Dam town amai ning chepakang chon non abang akaprek atovar hedi humri dam la. Dak ta arleng avedet jo ini si so hem ta Kim. Adhok atum ke ladak pen ta dam dam. Dak pen hedi tebok pikan lo anke hala jahaz pen hedi. Jahaz pen helo hoi lang bo. Oh, pu pen mang lo bone dam ni. Bong, bong, bong. Ini ke kang he, da nangleng. Er ma dam longledet jo. Amo pen ta an cho hang ta monit atum ta na chongthui rom hoi jat he. Nangchehangdun thujo titi apa yo nangthumthe abang e. Da, non ba humri dam memang ho arni ta avepin lo jo kachilut po. Jo, arni ta avepin lo guys. Da, dam nang ho, lang ra nang lo. Arju. Guys, chinilo. Pan dam nang lang, dam unang la. Dam unang la. So finally non abang hedi. Atovar anang leng lo non. Netum e dam ning e lapu lo. Actress ke aning kanglok yo. People ne. Lapen jo la island adim along pulo tangte. Way to Pusringding Island and Houseboat. Ho dei don atum yo. Pusringding Island. Uff. Hala ke, hala da, hala sudo. Hala he, hala gari along. Gari la bang lut ni hala. Te. Hala. La ke ne chini. Ave ho ne hem ave chini. So finally non abang ke hala an lo. Adim helo elong ke. Boat chethap dampo yatpo. Dam nang dei. Don don non abang hedi lapu adim along an nangleng lo mat dak pen helo tan lang ho. Cho ho. तो गाइस, हम लोग पहुंच चुके हैं जगह पे और यहाँ पे ये Cho ho. क्या बोलते हैं इसको, जूलिया, क्या बोलते हैं वो? Lupik lang ke, aboat abang dak si dolo yo. Labang ador so piki bon ta. वाला जहाँ पे भाई शिप है, शिप। वो भाई लाइफ में पहली बार देख रहा हूँ शिप। वाह। Oi, Kim. Mo phone. Don atum non abang ke lang tekang, chat tekang lo yo. Pusring. Ha? Pusring Ding Island anke non abang ke a-time abang hedi. A-time dopik anlo kangting po non dak nangle-et abang ho. 4:40 bak dolo. Non abang ke 5 o'clock ta tengpo anke 5 o'clock lote kangting lo mati di lapen. Yo la boat si lang tekang chon cholo lapen pu view thulok ke jo ekdom. Anke a-Pusring Ding Island do ka hu ladak an jo ho. An dak an. Dak si chington phreng lo non itum abang ke. Mo next time damthupo. Mo next time vangthupo pu bang. Non abang ke damlongledetlo yo guys. Ning oi ong vangdet onglo netum. Ha hem pen. Der ong chetlo. Inghun hedi kalang lo ko. Kim. Anke abang ke dak arlo an paklang ampo de don atum. Laso boat jo kethe solia boat ta. Oh. Sakti rai nang ko. Please remove your shoes to ho de don atum jo. Hadak si tok ang lo hau la he. Arlo dam ti dak long lo. Muthe arlo an, dak an abang long he jo. Jo. Non abang ke ingkir chek, bon chek. Bo jo rusit ke-ong he. Oh, lapusi lang aret cholo jo. Mo next time. Next time vangthupo, ini si kevang lo. Non dam ta hedi netum ingting kupo alam abang ke, kedam an si dak pen si lopik la. Apa mo netum first hapu kedam hina lo pulo tangte hedi adung helo dak abang ke tebok pe an lo ma boat abang hedi avedet. Ning oi lak lo. Oh, ining angthin nangchepaso-et lo don atum anta laso dak ke bang. Ni. Ish, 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 ish. Yo. Ni ta do abang ke dak reel shoot lang tho yo. Lapu hem asor pen actress atum abang. Ini sini adap pen ane choche lo guys, anta nai chepaduk hedi nanglang longpo pu sitame lang longledetlo non abang ke. Gajab bejeti. Oh, ne, sasu anta junje pinang anta ne. Loss lo, loss lo pini ke. Yo. View he langmepik an. Non ne anta arni ave pucho lang mo arni dolo hedi langmepik dak. Ladak hedi, la a-boat he kedam anam, a-boat anam lo pulo tangte 2000 to ho. Nangtum bang 2 vet le dam, ma bang 3 bang 4 le dam hedi bang 5 anam lo. Nangke-enpo. Mate anam kenangpo puyar he. Yo, lalo. 2000 to ho. Ekta boat. Yo, don atum. Guys, netum ahem lo lake, non ne akimi kechikim ahem lo yo. Oh, hok da bang nai ho. Wah, langmepik tan bo. Unique. Wow. Wow, very dangerous. Lapu pen ma? Ma lapu pen ma? Toh, dak yo, ingni tekang nang bang nak, ipu ya lo Umrangso ta he. Jo inak ke ho. Non itum dam helo pik lo anta apor ta dopik lo. Di. Nening sek-et lo pini ke bang ke ining arong re delo guys. Pini ke ining arong re pin an lo sek hak lo. Oh, imoi, imoi so ong lo. Oh, un-et ta lo. Ko bonang tok rok so. Di bacok ring oh, guys. Arong deh. Ake thitang lo yo, athengpi amatsi yo, kibung lo lo mane. Hem. Bung pur pur lo guys yo. Un-et. Chinir cham lo. Lang nangchepacham det le ko itum si. Nangchepacham che. Jo, don atum non abang ke hotel adi. Kopine chopon lang pu ne ato dap pen ajat ta choche lang amatsi non abang ke hotel along an cho lang pu. An ali lo kopi tong chui ni ho. Juno bo. Kok to elokani. Oh. Ni junang lang ko ekta ba. Ni ke aning chirong de lasi jun jun. Are an cho thek chet pu. Cho. Ali chai be. Cho po. Seven, seven. Non apor abang lo pulo tangte 6:40 lo jo. Apor dopiklo, ingtingpiklo, non itum ta anang leng ho. Non ha Kheroni anta lengle lang jo. Non lapu actress anta hem thon nanglang jo. Busy o dei. Busy o. Busy o lang. Non alomso. Oh, dei. Ne mek ke er solo ke pholi po, guys, ne ke penap daplo the di. Hadak dam nangpo, sarpi along. Emek ke pharem dam he. Pharem dam nangpo. Oh, don don non ne kedampo pulo jo. Cho-et jat-et non epok do thinglo, isi a-medium lo jo kedo. Domi lo. Dak pen helo hoi lang kedam nanglang. Ingtingpiklo jo. Itum bang phli pen ko-an lo? 24 ja. Dah, dam. A few moments later. Hang ponpo misi lason le.